kau tulis di sinan, nak. Tulisan kau lai agak rancak saketek, beta itu kecek den. Itu kecek den. Sambah di rumah tak ado rupiah. Pokoknyo kito untuk Lamak-lamak samo 10 rupiah. Nasi, nasi, nasi. Pakai nasi, Mak, tu? Makan ayam aja. Ayam, ayam, aduh, mari. Kami ayam ya, Mak, ya. Agak banyak tu, ambiak saketek, beko nak manambah tu di rumah, beko itu kecek den. Lah, Mak. Nah, nah. Tigo sahari tu bisa 3 hari makan di amak. Jadi nan ciek pun amak beko malam kan. Awak suok kan. Beko masuak suok asoi. Awak jadi tak manambah di rumah dia. Ya lah mancari urang. Ayam tu nak buliah makan tu. Ko untuak awak. Bagi duo beko awak je. Bisuak amak-amak beko. Bisuak amak-amak. Nampak amak Jumaik beko tu. Iyo, antahlah beko amak gumu-gumu lah, istrin beko itu kecek den. Nah, di ma lagi? Lah, pulang awak lai nak. Dapek samba dek awak mah. Apo je lai? Pisang iyo deh. Lah, pulang awak lai. Pikia sajo.